Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Youth Union or member ókkol lóti loiyóre zedún mor dustó ahbab báiyain asó, beggún gom asó bóli acá gorómor. Hás gorí beca beci cúkuriya gorómor zedún báiyain de discussion gorí aiyó. Toi yián tó kessú aijja hóbor uçí aiccé. Rohingya ducmon Mog Borma. Aijja Dini Kultú mair háiye, hás gorí zedin ekká Bormar military beci gorí more, edin koumi báiyain de hásot hoóiye, e hotágun ekkána gorí de asé, añára Rohingya báiyaindóre buzái diyé, ekká gorí de asé, gaa loi gorom óibo né, fura koum ken añára gúmot fori giyé goi. Héen hoiyóre kessú báiyain de dec bidecóttu de asé aros gorí aiyé hísafe. Aijja Bormar mazé tokoriban Kayin Plain or mazé tinnán military therangore mari cés gorí di félaiye, kintu diyan loi félaiye, itará Kayin hátiyar dóijja bagi loiyóre decóitta People Defense Force, PDF hoó de ín loiyóre mili zuli eri eriya. Toi tokoriban 200 háñsa-háñsi Bormar military tarár átot mazé mair háiye. Ar ek dhákottu Arkanor mazé de asé Mog hátiyar dóijja duwá bagi asé, tokoriban tinnúa asé, uggúa dehá no zaileyó duwá de asé mochúr. Uggúa furan bagi, ALP, ALA hoiyóre de asé, zibá tarár furan Mogor bagir dhái. Kintu Kuimurun Samma lóti loiyóre Bangladecór Rangamattir Mog foijjonto loiyóre. Yá uggúa party, e fisóttu uggúa de asé Mog bagi hoiyóre, e Mog bagi, duwá bagi tarár bútore. Aijja kúci yián ladde, ítara zibá niki furan bagi dhái asé, kintu tinnúa tarár de asé Sai Uzi Cók hoó de commander in chief dóro naiya. Toi héndilla ítarar de asé Bumu, Bucók, tin zon foijjonto Aikkafor mazé guli mariyóre mari félaiye. Rohingyattu tinnúa ducmon homi giyé goi, beci nami mochúri ducmon. Furan Mog bagi, Mog furikká furan nunottu tinnúa dhoóñr dhoóñr mari félaiye. Toi yíanolla afosot Moge faátiye faátiye ezzon ezzone ducmona ducmonir mazé tinnúa Mogor dhoóñr military tarár furikkár koptar ókkol mari félaiye de, Rohingya ducmon tinnúa homi giyé de, yíanolla ekkána gorí kúci lagiyóre koumor muúntu aiccóm. Ar ekkán hóbor, Kukeng MNDAA bagi híbare eçe de asé, Mrobbai Mahami tinnúa fana loiyé de híin baade, ar Bormare decóittare azad goríbolla saádde Bormar fuaindór military ín cóo bíriyóre ítara ekkán de asé dhoóñr kúci banaiyóre, fuaindóre thenní ogaira diyóre, Kukeng decá yíanor mazé de asé tará Kubaingó cók goré de decá mullúk eriya zaga. Toi yíanor mazé de asé tokoriban beci fuaindóre hátiyar ogaira loiyóre, sát fíñdaiyóre, thennínottú tulíyóre, Bormar 2023 mazé de asé keén ki ki goríbo hoódde, yíanor tamanna loiyóre, héinla hodún cis uçí aiccé, ín beggúnoré milai loiyóre, koumor muúntu dito somódde, beci kúci laiggé de, Bormar kuñri military 200 aijja dine mari félaiye, aró januarir 4 tarík Bormar azadir dinor mazé eriya. Toi ar dhákottu furan Mog furikkár tinnúa beci dhoóñr dhoóñr maincóre garit guli mariyóre. Toi yiántu garit tulí diyóm, garir mazé de asé holla zufai di diyóre moijjé de híin. Iín óiye de zibá uggúa Mog furikká asé Arkanot, ze taríkor mazé de asé añárar Pir Zafar sáb tará accíl de thaimor lóti, ibá bicí furana party. RSO, RAF or thaimor lóti de asé, aij foijjonto asé de Mogor party, Mog furuikká. Entú Bangladecor Bandorbon, Rangamatti lóti loiyóre Kúñmorun, Sammuá. Entú de asé fura Arkan, agagura. Tará beci furan uggúa Mogor party. Toi ehónot mazé de asé, e hoiyóre de asé noiya Mog bagi uggúa. Uggúa furan Mog furuikká bagi, ibá noiya bagi. Toi tarár bútore anmon solodde kafi deri ór, yar age ekkán video viral óil, Sammuá fua uggúa de asé, Cádu Bacá hotát mazé tarár zimmadar kessú Funaijangottu dóri loi giyé de, ar moto eri di félaiye. Toi ehónor mazé tarár bútore afosot part duwa duwa beci ducmonai, ducmoni soler. Kiyólla héen hoitó sailé, NCA military loiyóre cántir boithokot lá buli 2015 mazé furan Mog furuikká ibáye dostokot goríyore, ehón military tabbe boniyóre, military samic boniyóre, hítara dhoóñr zimmadar óite beggín military foikká óiyore, Arkanor mazé tará gúm zai fare. Tarattú ar luwai táa no fore. Military cántir boithokor mazé cámil óiye de híyanolla. Toi ehón furan bagiye, furan furuikkáye zette dostokot gorí félaiye, noiya gínolla, ella, Mog bagilla, tura mura muckil ói giyé goi. Te hítara ek partyr maincóre ek partye hótom gorí félaibolla hár thaimor mazé saá. Te Januarir 4 tarík Bormar azadir dinor kúci banaibólla itará aikká for Sar Unzu Rekua hoódde yá, meélor age furan meel accíl de Rekua 13 mazé ekkán iskulor muúntu cúndoijja garí loiyóre baade oçé zadde ére azadir kúci banaibólla. Hétunor mazé de asé oisinno motorsaikel loiyóre ar hodún manúic aiyóre dhang dhang mari tiní zonoré garír bútore mari félaiye. Te ahárittú saádde iín ki manúic eçe de asé, zibá tarár sái uzi cóuk asé, Kaing Tomiya, híte beci dhoóñr tokkar. Ítarar bútore komon de de, sái uzi cóuk hoódde. Tar uottú ar táibo né, 54 bosóijja, hítare mari de félaiye. Híte garíyo saladde te bóle. Te ei dusára nomboror mazé ar uggúa maijjé de íba Buji Assangor ebbe boror bútottu uriya. Ítar nam óiye de Kaing Touring. Ítar boc óiye de 34 bosór, ítar boc 54 bosór. Toi ar uggúa Theramu hoiyóre mari félaiye de, ítar nam óiye de Kaing Cosu. Íte 31 bosóijja. Tiní zonoré ek garír mazé mari di félaiye. Furan Mog furuikkár ziín niki dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé. Toi iín hone maijjé aijjó gal fúçai no faro, maijjé de ei noiya Mog bagiye. Hoilé monto tará yó mair háibo de. Toi yíanot mazé zibá niki Rakhine Revolutionary Party, ALP partyr manúic eriya, hítarar hátiyar dóijja ALA, Arkan Liberation Army, híinor dhoóñr gún zette mair háiye, aijjó muk kúli uán hoói no farer. Toi tarár dhú zimmadar, Rohingya ducmon, Dho Sumiya Razaling hoódde, parliament mazé zaiyóre 24 gónta Rohingyar bonnai gorattá de, Rohingyare Bangali hoóde, e Mouni, íbaye hoódde muk kúli hoóa no forer. Hone maijjé honne honne, ere de asé dharit hoói no farer de. Toi ó báiyain, tinnúa ducmon fúrai giyé goi. Rohingya zette taráre hótom gorí no farer, 24 gónta tará Rohingya hótom gore. Allahu subhanahu wa taala óilde beci dhoóñr. Íbaye fare de eilla ham iín. Afosot Mogor partyre party bazíyoré ítarar dase dhoóñr tinnó zimmadar mair háizzon goi Aikkafor uore. Te étolla hoiyén, Rohingya koum zulum háiyoré no faillé, Allattú ítaralla boddu óile mago. Afosot mazé bazi baziyoré tará tará ekkána gorí hálak ói zagói. Te yián mottú kúci laiggé hoiyén, e ducmonottú tó ducmoni ore añára Rohingya koumottú tuwai maitté beci deri óito. Ar Rohingya koume tuwai maribálla yó toiyar no. Fiça háiballa, adda kañdibálla, duniyaire bisar dibálla toiyar asé de. Te aijja taráre tará afosot mazé ki gorí félaiye ba? Mari di félaiye. Kiyólla maijjé hoilé, iya furan party ba military samic boni giyé goi de. Rohingyattú ehón endilla. Noiya uggúa powerful hodún nojuwan uiththé de, híinor fisali hodún furannún laiggé. Lekin furannúne aij foijjonto koumolla kessú gorí no fare. Mogolla yó héndilla, uitará etodin fán kessú gorí no fariyóre, ei uiththé ar military loi uitará uggúa giyé goi, cántir foribecor mazé asé, 2015-or NCM mazé dostokot gorí, military loi kúcakuci goríyóre, uitarár noiyagunor uore mosibot aiyér de tolla noiyagune tuwai tuwai mari félar de. Toi mui kúci óiyum de kiyólla, nizor nojuwan hodún uttora asé de híinore Bangladec, Borma bordarot military loi foijjonto fúañti aiyóre hótom gorí félaibálla. ALP-r party, ALA, ítarar furikká ziín accíl, híin foijjonto fúañti miliyóre Rohingya nojuwan hótom gorí félaibálla saáilde furan Mog bagi ibá. Ibár dhoóñr dhoóñr tinnó kottor zette afosot taráre tará mari fúrai giyé goi. Yíanolla báiyain mor dil ekkána gorí kúci óiye, dua goró. Tuáñrar dilo koum zette mari ítarare no farir hísabe afosot taráre tará hálak ói zaibálla. Tuáñra dua goró. Kúci ó, añára no farir. Allar hókumot taráre tará baziyóre aijja tinnó ducmon fúrai giyé de, yíanolla koumor muúntu e hóbor gán aní diyum.